Wolaytta moottaa Sooddo yuusho allaanan baasettida Sholla Koddo issippetettaa amuwan yaratu qooday ha''i 406 gakkidoogee odettees. Ha amoy tukkiya, badalaa, lokkomaanne gaashiya malatiya kattatu murutaa yaratuppe shammidi giyaa kessiyogan woriya demmiiddi takkidoogaa ha amuwa huuphe gadaawaa mantta Olkko Tasfaayee qonccissidosona. Nuussi de'iya ha''i de'iya miishshaa xoqqatettay 2,500,716 biray nu kushiyan de'ees. Hay nu asaassi hegaappe wodhdhida miishshaappe hachchissi ha layttawu shaakkanawu asaayyo asay ba oottido likkiyan woykko ba tukkiya shiishshidoogan qassi exan ekkanawu bessiyogaa keenaa ekkanawu nu shiishshidoy 310,500 biraa shiishshida. Ha amuwa yaratu giddoppe godattiya Gergeedo Buzunashanne mantta Baassa Simooni waattan immido qofan hanno gakkanaashin bantta amuwappe lo''o go'aa demmiiddi takkidoogaa biradhdhidi bantta heeran de'iya hara goshshanchchatikka ha amuwa yara gididi go'ettana bessiyogaakka akeekissidosona. Nuuni go'ettiiddi gam''idoogee yawu maabaray masaratettoosappe 2002 maarotettaa layttaappe doommidi maabaray masaratettoosappe hachchi gakkanaashin lo''obaa wohiya malatiyagaa, badalaa malatiyagaa, gaashiya malatiyagaa, tukkiya malatiyagaa ubbaa xaqqamettiiddi gam''ida. Hegaa qasse giyaayyo kessidi bayzziyogaa, giyay xaqqamettiyogaappe maabaray dicciyakko giyogaa nu maabaraakko ehidi bayzzidi woriya xaqqamettiiddi gam''ida. Sukkaariya malatiyagaakko, zaytiya malatiyagaakko xaqqamettiyo darajaa gakkanaashin ha''i yiida Xoossay maaddin. Hagaa be'idi nu xaqqamettiyogaa be'idi layttan layttan nu ekkiyo wuxeetiya be'idi hayttan siyiddi ayfiyan be'iddi de'iyageeti ha'ikka yiidi xaqqamettana mala nuuna amo nuuyyo hegee yaanaadan gada gaabbazays. Oonikka coo saruwa mizoppo. ከፍተኛ ትርፍ ክፍፍልያ ደማስ እንደገና ዛሬታ ገዳ ሱካሪያካ ባይዚን ደማስ ጢልያ ባይዚንካ ደማ ጋሺያካ ያዳ ጋዘሪያ ደማስ ማዳበሪያካ ጋ ህብረት ስራppe ደማስ ማዳበሪያ ጋ ዩኒየን የድዶ መመሪያ መሰረት ህብረት ስራ ባይዚዮባ ኡባኒ ጠቀሜታስ ታይረ እንዲያሳይካ ጠቀሜቲስ ጠቀሜተነ መላላይ ጮዲ አሳካ ይዲ ጋ ህብረት ስራን ገልቴ ጋ ደሮ አሳ ገልሳ ዞራይስ tukkiya tokkite gays, tukkiya dichchite gays, tukkiya qawu'iyan maxoppite gays, biittaa miccoppite gays. Daamota Wolaytta goshshanchchatu issippetettaa yuuniyeeniya gadaawa kal''atuwa gidida mantta Makuriya Gebere Maariyaami bantta baggaara yuuniyeenee 2014 baajeete layttan 730 toone gidiya tukkiya Paransaye yeddidi 27 miiloone biraa demmidoogaakka malaatidosona. Hanno gakkanaashin 73 issippetettaa amoti ha yuuniyeeniya giddon de'iyogaa yootida mantta Gebere Maariyaami ha amoti banttawu injjetiya ginan dumma dumma oosota oottidi de'iyogaakka yootidosona. Ha''i nunaara waanna nuuni ayfe ootti oottidi nuuni abaale gidiya oyqqido asati 75 shin ichchashaappe ha''i naa''ati zillayttan issi issibaa eti kunttibeennabay diyogaa kunttite gin eti kunttennan ixxiyo gishshata abaaletettaappe ha''i takkidosona. Eti kunttiyodekka minalbaate etakka simmidi haa ekkana abaalee nuuyyo de'ees. He abaaleti qassi zal''iyobay ba gaden oottidobaa lokkomee diyogee lokkomaa, badalay diyogee badalaa, tukkee diyogee tukkiya oottanaayyo maatay de'ees. Hagaa qassi boniya gisttiya qassi ha'i oottiyo ogankka gidikko ha'i oottanawu daro gabaree geliiddi diyo gishshataayyo hegaa ehiyaba gidikko nu ha'i waannayidi oottiyogee tukkiya. Tukkiyappe qaxxalidi oottiyogee badalaa. Badalaara, lokkomaara, gisttiyara, gaashiyara hageeti heezzay waanna giyankka koyettiya katta gidiyo gishshataayyo eta bollan nu keehippe ayfiyan yeggidi ayfiyan xeellidi oottiyo oosoti hegeeta etikka nu shiishshiyogee hegeeta. Daamota goshshanchchatu issippetettaa yuuniyeeniya borddiya kaalettiya mantta Daana Damise giidoogaadan 1996 maarotettaa layttan baasettida ha yuuniyeenee takkido wodiya keenaa go'aa demmibeennaagaa biradhdhidi yuuniyeeniya ayssiya gadaawati matan matan laamettiyogee qassi yuuniyeenee oottanawu halchchidobaa ubbaa xubbiiddi de'iyogaakka malaatidosona. Xillonne geeshsha gididabay Wolayttassi giidi eqqida asi tumatettan qaattiya asi diyabaa diyakko hagee yuuniyeenee pexi 2 layttan Wolaytta xeesissiyonne Wolaytta hizbbiya xeesissiyo hanotettay de'ishin Wolaytta hizbbiyassi koshshiya mirttee ha yuuniyeenee shiishshidi ekkanaassi kaffitenya daro mirttiya oottiyogaa shiishshidi eksportte oottiyogaa eksportte oottidi haan soo garssan bayzziyogaa soo garssan bayzzidi hanidi maadettanawu danddayishin hegaa keena garssan diya metotuppe doommidaagan diyaba gidikkonne hagaappe sinttanaassi zoone hibret sira adaraaji masire keettaarakka gididi hinqa maaddiya zoone mangistateerakka gidinne sira askaajiya qaxaridinne hagaappe sinttanaassi lo''o darajaa baanawu koshshees giyogan oottiiddi de'ettees. Ha yuuniyeenee kare biittatukko yeddiyo dumma dumma murutata booluman shiishshanawu halchchidi moottaa giddon ubba heeratun de'iya issippetettaa amotuura waattan oottidi de'iyogeekka malaatettiis.